Alap kan pinagsarong puwersa kan News Center as in Mega Force Patrol. DCGB Bareta alas 12. DCGB Bareta alas 12. Mga pinakahuring pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, as in ibang parte kan kinaban. Ibabareta ng Ngunyan. DCGB Bareta alas 12. Ngunyan, ang sa indong tagapagbareta. Marhay na ito mga tugang Lunes po ngunyan, petsa 10 sa bulan kan Hunyo 2024. Ini ang Bareta alas 12 sin kami ang sendong mga magiging tagapagbareta. Ako po, si Russell Cortez. Ako man po si Mardelot Daingiba. At sa headlines ng darakulang mga bareta sa lado lokal, National Irrigation Administration sa Albay padagos ang preparasyon sa epektong darakan La Nina. Supply ng tubig sa Tabaco Water District nagpupuunang magkusog sigun kay Engineer Noel Biena. History, kultura, dance troupe kan Daraga Albay masabak sa Aliwan Fiesta National Street Dance Competition sa Pasay City. Produksyon kanyog sa Bicol Region dahil masyadong naapektaran sa panahon kan El Nino phenomenon. Sa lado nasyonal, Presidente Bongbong Marcos Jr. inimbitaran ang mga Pinoy na magsabay sa mga aktibidades sa Independence Day. 1,000 pesos na monthly subsidy para sa mga solo parents tiniino sa Kamara de Representantes. China pinitik ni Presidente Bongbong Marcos Jr. sa iyang bagong vilag. Pagpalyar kan BFAR sa pagtabang sa mga parasira sa West Philippine Sea dapat imbestigaran. Sa ibang nasyon, Israeli War Cabinet Member Benny Gantz nag-resign sa pwesto. Baretang Sports, Meralco Bolts pugol na ang 2-1 advantage sa PBA Philippine Cup Finals matapos daogon ang San Miguel Beermen sa best of 7 kan sa Indang Kawat. Yan ang headlines kung sa detalles ng mga bareta enot sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. Padagos na ang preparasyon ka National Irrigation Administration sa Albay sa epektong darakan La Nina. Sa sarong pahayag sinabi ni Bernadette Balingasa, Operation Section Head ka National Irrigation Administration o NIA Albay, Provincial Office, na mas matindi ang epekto kan tag-uran lalo na sa mga pananom kumpara sa El Nino. Dahil ang kaini ipigapakarahay na ang mga irrigation facility sa malalain na parte kan probinsya. Halagad mas regular na proyekto ang pag-repair ka mga irrigation facility kay punan manggiraray na sigurohon ang pagpakaray ka mga pasilidades para mabawasan ang epekto kan tag-uran sa mga pananom. Hinagad man kan opisyal sa publiko na magpreparar asin suportaran ang mga programa kang gobyerno na magkakatabang para mabawasan ang epekto kan La Nina sa palibot. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Nagpupuunang magkusog ang supply kan tubig sa Tabaco Water District sa Tabaco City. Ini ang kalkulasyon ni Engineer Noel Bien, manager kan Tawad, matapos na magkaigwanin kakulangan ng tubig kan mga nakalihis na bulan. Sigun kay Bien, gibukan matinding init, uminababa ang level kan sources kan tubig na nagkausanin maluyang supply kan tubig. Alagad naglalaom si Bien na sa maabot na tag-uran, asin sa mga pigkukonstruhir na mga sources kan tubig, makakabalik sa normal asin mareresolbaran pa ang mga lugar na dai talaga pig-aabot kan supply ng tubig. Sa iyang sinabi, nangunyan tulo ang deep well na sa indang pigkukonstruhir asin planong gibuhon ang mga ini sa Barangay San Antonio, San Lorenzo asin San Vicente. Tangani na maresolberan ang problema kan tubig sa mga naunang bitan na lugar. Ang baretang ini hatod sa Indokan. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Masabak ang History, Kultura, Dance Troupe kan Daraga Albay, bitbit ang Kagsawa Festival bilang saro sa 15 partisipantes na magralaban-laban sa Aliwan Fiesta National Street Dance Competition sa Hunyo 29, 2024 sa Pasay City. Ini matapos na ganaong kang grupo ang kampyonato sa katatapos pasanang Magayon Festival o Festival Street Dance Competition kung sa inayuli kay ni ang 500,000 pesos. Kumpasto kan sobra sa 300 na kabataan o mga hobines na para baile
security asin propsmen hali sa manibaibang barangay sa Daragalbay anis Turi Kultura Dance Troupe. Sa ngunyan, puga-puga na ang preparasyon kanasabing grupo para sa paparaning kompetisyon. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Aluminum hydroxide, magnesium hydroxide, Simeticon, Gramil S. Hyperbilis. Bilis. Bilis sa hyperacidity in as fast as 5 minutes. Tulong persona ang nadakop matapos na ipinautob ang buy-bust operation kan mga otoridad na nagresulta sa pagkakasarado sa sarong aligadong drug den sa Barangay San Roque, Legazpi City. Sa report kan PIDEA Albay Provincial Director ni Noe Briguela, ang nasabing operasyon pinanginutan kan PIDEA Catanduanes, katuwang sa indang grupo kan nakaaging aldaw. Kumpiskado sa operasyon ang nasa 19 sachet nin pigtutubudang shabu na nagtitimbang nin poco mas menos 16 gramos, asin nagkakantidad nin 108,000 pesos. Ang mga naarestar na persona sarong 57 anyos na lalaki, asin 57 anyos na lalaki na parehong residente kan Barangay San Roque, asin 31 anyos na lalaki na residente kan Barangay San Esteban na Buwa Camarines Sur. Sangon yan ang mga arestadong suspect na nasa kustodiya na kan otoridad, asin nahahampang sa kasong pagbayular sa RA 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drug Acts of 2002. Mientras tanto, sobra sa 508,000 ang kabilugan ng kantidad kan illegal na droga na nakumpiskar kan Philippine National Police Regional Office 5 sa sarong simanang kampanya kontra sa illegal na droga. Sa weekly accomplishment report kan PNP Bicol para sa Hunyo 3 sagkod Hunyo 8 ngunya na taon, ang nasabing kantidad halis sa 16 na operasyon kontra sa illegal na droga. Compuesto nini na 74.79 gramos kan shabu, bantang 234 gramo man kan marijuana. Sa nasabing operasyon, 18 persona ang arestar asin sa ngunya na sa kustudya na kang pulisya para sa magaganigong disposisyon. Dai masyadong naapektaran asin warang pagbagsak sa produksyon kanyog sa Bicol Region sa panahon kan El Nino phenomenon. Alagad ang transition kan La Nina to El Nino nagresulta nin matinding natfall. Ini ang kinumpirmar ni Philippine Coconut Authority Bicol Project Development Officer Emily Lobos. Sinabi niya na maski naka-eksperyensya nin matinding init asin tagmara ang Bicol Region, partikularmente sa Masbate asin Camarines Sur, daiman kaini naapektaran ang production kanyog. Mientras tanto, ang transition pwedeng magresulta sa matinding natfall, kung sain ang mga immature pa na mga bunga minabagsak na sana dahil man sa pabago-bagong panahon. Asin sigon kay Lobos, daiman kaya ining masuportaran kan irigasyon sana. Padagos man ang pagmonitor asin pagtaoki solusyon kan ahensya para maiwasan ang danyos darakan pagbago kan panahon, lalo na tasan nasa La Nina season na asin tangani na dai na maapektaran ang produksyon kanyog sa Bicol Region. Mientras tanto, nagtiripon sa Albay Astrodome, Legazpi City, kan nakaaging aldaw, ang nasa 500 na migrant workers hali sa manibaibang probinsya kan Bicol Region. Ini kasabay kan selebrasyon kan Migrant Workers Day sa probinsya kan Albay sa pangingenot kan Overseas Workers Welfare Administration o OWA asing kan Department of Migrant Workers o DMW. Nagkaigwa man ni Manila in aktibidad asin libreng serbisyo para sa mga partisipantes. Kasabay ang Philippine Identification System Registration hali sa Philippine Statistics Authority o PSA, libreng medical check-up, libreng gupit asin masahe, trade fair asin exhibits asin pagtatao nin regalo. Sigon kay OWA Bicol Director Zenaida Ramos, importante ang nasabing selebrasyon dahil simbolo ini bilang padmidbid sa importanteng kontribusyon kan overseas Filipino workers o OFWs. Gigibuhon ngunya na aldaw ang Red Cross Funded Disaster Readiness and Response Project Acceptance kan APSEMO sa Philippine American Red Cross Headquarters sa Mandaluyong City. Kung sain mismong si Dr. Cedric Daep, pamayo kan APSEMO, ang marisabi kan nasabing pondo. Kaiba ang representante kan PDRRMO Camarines Sur. Sigun kay Daep, kaiba sa mga barangay na makakaresibi kan tabang gikan sa pondo, iyo ang mga nasa coastal areas, asin mga landslide prone areas, siringkan barangay Hologan, Itba, Tinapian, Malubago, asin barangay Kawit kan ma nito.
Kasabay man ang barangay 1, 2, 12 asin 13 kan Bakakay, Albay. Mientras na sa masunod na semana, gigibuhon man ang project acceptance digdi sa probinsya kan Albay. Mga tugang primerong party po yan, kasatuyang Bareta alas 12. Mga Bareta sa lado lokal. Ang Bareta niya to sa lado nasyonal. Ibang nasyon sports sa siniba pa, makalis lamang po kini. Kaming magtutropa, laging ganado. Sa trabaho, Ganado! Sa pamilya, Ganado! At syempre, kapag good times, Ganado! Ang mga selebrasyon kasama ang tropa, walang katulad basta may moderation, healthy lifestyle at Liverade. Ang Liverade ay may silimarin na maaring makatulong sa kalusugan ng atay. Araw-araw kaming umiinom ng Liverade dahil kami ay Ganado sa kalusugan! Liverade, It's Liver Lover, boys! Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamiting paggamot sa anumang uri ng sakit. Tulong proteksyon at pampalakas sa kalusugan ng atay. Liverade Silimarin Capsule. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Kitang mga Bicolano, uragon! Sabay-sabay manan mga kadipeselan, kakayanon taan. Kaya pag sabay-sabayan helang o kamatean, arog kang bagat na may kulog kipayo, bagat na may kulog kihawak, o may kalintura, diskarting uragon ang kaipuhan. Diskarting Rexidol Forte, mas makaskas na banat sa apat. Faster versus paracetamol in as fast as 30 minutes. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Nais namin ipaalala na ang pagtatayo ng bahay sa ilalim o malapit sa linya ng kuryente ay labis na mapanganib. Kapag aksidenteng maputol ang kable ng kuryente, maaari itong makasunog ng mga kabahayan at makamatay. Dahil dikit-dikit ang mga bahay, mabilis nakakalat ang apoy. At kapag tumama ang matinding kalamidad, maaaring matumba ang tore ng kuryente at direktang gumuho ang tore sa bahay ninyo. Ang paalalang ito ay mula po sa NGCP. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5. Ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kan Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Albay Electric Cooperative Incorporated or ALECO nag-aako na din mga aplikasyon para sa Lifeline Subsidy. Ang mga kwalipikado digdi iyo ang mga Pantawid Pamilyang Pilipino Program or 4Ps beneficiaries asin itong mga marginalized consumers. Para sa mga miyembros kan 4Ps, kaipuhan sa aplikasyonan sa inyong 4Ps ID asin latest bill. Para sa non-4Ps o itong mga marginalized consumers, ang mga requirements iyo ang mga minasunod. Certification halay sa Social Welfare and Development Office sa indong syudad o munisipyo na nagpapatunay na
na ang aplikante sarong low-income earner base sa latest poverty threshold na ipigmok na kan Philippine Statistics Authority government-issued ID as in latest bill. Pagirumdom na ang diskwentong ini otomatikong ia-apply sa monthly consumption kan mga kwalipikadong aplikante na day mahalangkaw sa 25 kilowatt hours. Ipasa ang mga nasabing requirements kasabayan na accomplished application form sa Aleco Service and Collection Office sa indong lugar. Kung kwalipikado ka, dai na magduwa-duwa. I-avail na ang subsidiyang ini ka Aleco. Natatabang na puong bata ito, sinda kita ika ako Bicol, na matita ang totoong serbisyo, hanggang ngunyan ako Bicol ang sa puso ko. Igwang tabang sa turismo asin pag-asenso, may mga scholar na nagkaigwang trabaho, kadakol na mga naginibo, lalo sa mga para o matius na pamilya pa. Senior citizen asin ka, hobenesan yan, ang AKP Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Aray, aray, aray. Manny Pacquiao po, sa araw-araw na laban, kahit maliit na aray, pag binaliwala, baka di ka na makasabay. Alaksan FR Tulos. Diretso sa pinagpupnan kan kulog kon hawak. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Unilab yan. Ibuprofen paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Sa Bareta Nato sa Lado Nacional, Higing ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang mga Pilipino na magpartisipar sa programang Piganda kang gobyerno sa selebrasyon kanika 126 na taon anibersaryo kan aldaw ng katalingkasan sa Hunyo 12. Sa iyang simanal na vlog, sinabi kang Presidente na maniba-ibang programa asin mga aktibidades ang Piganda kang gobyerno sa laog ng tulong aldaw pon sa Hunyo 10 o ngunya na aldaw sa Hunyo 12 sa Quirino Grandstand asin sa Luneta. Maniba-ibang aktibidades man nilalansar pon ngunya na Lunes, arog kan cooking contest, libreng contest sa Banggi, asin libreng concert sa Banggi, asin tiyangge kan mga lokal na produkto. Sa Roma natampok sa selebrasyon ang pagkaonin Sambalas o ang Chili Festival, libreng palabas na may kinaraman sa mga herwe asin serbisyo kan bayan one-stop shop caravan na pigigibo sa mismong aldaw ng katalingkasan. Sigon sa Presidente, iyon tampok ang parada ng kalayaan kung saan 22 na float ang maparada sampangan kang Quirino Grandstand na atindiran man kan may ibang probinsya kan Pilipinas. Disganado si House Deputy Majority Leader as in ACT-CIS Party List Representative Erwin Tulfo sa mga sumbong sa iyang opisina na dain na itataw kan mga lokal na gobyerno ang 1,000 pesos na allowance kan mga solo parents. Naaraman ni Tulfo na may ibang mayayaman na syudad sa National Capital Region o NCR na 500 pesos na kada bulan ang pigtataong allowance para sa solo parents. Sigun kay Tulfo, masasabutan niya kung dai makakapagtaonin bulan na subsidiya sa solo parents ang mga saradit as nagtitios na banwaan o ang mga 4th o 6th class municipalities. Katakod kay ni sa giraray na ipinagirumdom na ang Expanded Solo Parent Welfare Act of 2002 o Republic Act 1861 na dapat bulan na natatawan kan lokal na gobyerno nin 1,000 pesos na subsidy ang mga low-income solo parents. Dahil pa natatapos ang labang kang Pilipinas para makamtan ang tunay na katalingkasan laban sa panluwas na puwersang pirit na nagkakalamar sa mga teritoryo kan nasyon. Ini ang pahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa iyang simanal na vlog katakod sa nagraraning selebrasyon kan ika 126 na anibersaryo kan aldaw ng katalingkasan. Dahilan sa iyang mensahe, maski dahil pinangaranan pinitik ni Presidente Bongbong Marcos ang China dahil sa padagos na pagpupumirit na klamaron ang mga teritoryong sadiri kang Pilipinas. Sinabi kang Presidente na sagkod sa ngunyan, padagos na pinaglalaban ka mga Pilipino ang katalingkasan sa manibaibang aspeto, lalo na ang katalingkasan sa teritoryo asin sobiranya na pirit na pigakalamar kan ibang nasyon. Sinabi man ni Presidente na dahil nagpupundo ang puwersa kan armadas o kaya kang gobyerno sa pagbantay asin dahil nagpupundo sa pagkikipag-uron sa manibaibang mga nasyones para matabangan ang Pilipinas na may sulong ang diretso asin interes kan
mga Pilipino. Sigon kay BBBM, padagos man ang mga proyektong pangagkultura para lalong mapakusog ang paggamit bilang Pilipino. Hinagad ni Presidente Marcos Jr. sa mga namamanuan na pukawan ang espiritu bilang mga Pilipino, asin buhayon ang pagkamot sa nasyon, asin iwagayway ang banderang Pilipino. Hinagad ni House Assistant Majority Leader asin Zambales Representative J. Conghon na imbestigaran kan Kamara de Representantes ang kakulangan kan Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR sa pagtaunin ayuda sa mga parasira sa West Philippine Sea. Ginibo ni Conghon ang pangapodan matapos ang konsultasyon kan House Committee on National Defense asin Special Committee on the WPS sa Masinloc, Zambales. Kung sain igwang mga parasira na nagsabi na ang bangka na pigtao sa sainda kan BFAR bako bagay sa paglayag sa WPS. Tinawan man ni Conghon ang importansya kan pag-uugid sa budget kan BFAR mantang naghahanda ang Kongreso para sa pagtukar kan 2025 National Expenditure Program. Enot kaini pig-anunsyo kan BFAR ang pagtagama kaini nin 660 million pesos para sa pagbakal nin 61 na unit nin 62-footer fishing vessels para sa mga parasirang Pilipino. Sinabi ni Conghon na maging si Presidente Ferdinand Marcos Jr. pauro-utro na nagpapagirumdum na aksyonan ang pangangaipo kan mga parasira. Sigon sa BFAR, nasa sobra 385,000 ang mga parasira sa WPS na parte kan Exclusive Economic Zone kan Pilipinas. Mientras tanto, ligtas nang nakauli sa nasyon ang sarong Pilipinang biktima ni domestic abuse asin sa iyang tulong aki gikan sa Lebanon. Sigon sa Department of Foreign Affairs o DFA na naghali sa Lebanon at mag-irina kan Hunyo 1 asin uminabot sa Pilipinas kan Hunyo 2 ang Pinay sarong Overseas Filipino Worker o FW na nag-abot sa Lebanon kan 2010 asin nakaagom nin Lebanese kan 2012. Sigon sa report, naghagad nin tabang ang Pinay sa embahada na makauli sa Pilipinas kan magsapar nin pang-aabusong pisikal asin patakot sa iyang buhay matapos na mawaran nin trabaho sa iyang agom kan pandemic. Sa tabang kan Philippine Embassy Assistance to National o ATN Section, Migrant Workers Office o MWO, asin Overseas Workers Welfare Administration o OWA, na paulian mag-irina digdi sa nasyon. Magirumduman na initaas kang gobyerno kan Pilipinas ang alerto o voluntary repatriation sa Lebanon poon kan 2023 kan sa 273 na distressed Filipino ang napauli digdi kan embahada. Piglinaw kan Department of Health o DOH na wara pang nagagadan sa nasyon dahil sa Mpox o dating pig-aapod na monkeypox. Ini kasunod kan napabareta na pig-iimbestigaran kan DOH-7 ang pasyente sa Negros Oriental na alegadong nagadan dahil sa nasabing helang. Sigon sa DOH, pinakahuring datos ninda hale sa Research Institute for Tropical Medicine o RITM na negatibo ang gabos kan magsairarom sa testing. Sinabi pa kan ahensya na haros magkapareho ang mga sintomas kan chickenpox o bulutong tubig, herpes asin Mpox. Nakumpirma ang primerong kaso kan Mpox sa nasyon kan Hulyo 2022. Sa bareta niya sa ibang nasyon, nag-resign sa sayang pwesto si Israeli War Cabinet member Benny Gantz. Sinabi kay na naging difícil ang desisyon na maghali sa gobyerno ni Prime Minister Netanyahu. Dagdag pa kay na garong pigkapugulan sinda ni Netanyahu para makamtan ang tunay na trayumpo sa Gaza. Tinawanin doon kay ni na ang sitwasyon mo niyan sa nasyon asin decision making room iyo ang mas nagbago na pon kan magsikad ang paglusob kan Hamas kan Oktubre 7. Inakusaran pa kay ni ang Premier Ministro na ibinugtak ang personal na political consideration sa post-war strategy sa Gaza asin piginganyar niya ang Premier Ministro na magkondukta nin panibagong eleksyon. Baretang Sports, pugol na kan Meralco Bolts ang 2-1 advantage sa saindang best of 7 PBA Philippine Cup Finals. Nindakan San Miguel Beermen sa 93-89. Naging matindi ang depensa kan Lambang Lado kung sa 16 na beses pa sindang nagpatas. Lamang pa ang Beermen sa natatadang 51.3
Siyam na segundo kan kawat sagkod nakabawi ang Bolts sa paagi kan pag-shoot ni Chris Newsome kan bola na may kaibahan na foul sa natatadang 34 segundo. Nailaog ni Newsome ang duwang free throw. Alagad dain nailaog ni na Marshall Lassiter asin Chris Ross ang bola sa dying moments. Nangenot si Newsome na igwang 26 puntos, 4 na rebounds asin 4 na assist, mantang igwang 17 puntos asin 13 rebounds si Raymond Almazan, asin 16 puntos, 6 na rebound asin ang nairehistro ni Bong Quinto. Hanga man si Bulls coach Luigi Trillo sa higos kan sa iyang mga players dahil sa panggana. Sa satuyang bareta sa Siyensya asin Teknolohiya, foldable micro office on wheels, ang bagong imbensyon na pigluwas. Ngunyan ka mga eksperto sa siyensya asin teknolohiya sa kinaban. Ibang klase ang lamesang ini dahil hali sa traditional desk nagiging artist easel. Magian sa na ini asin may timbang na 25 pounds asin natitiklop sa compact na 6 inches tanganing madaling darahon asin isaray para sa dagdag na kumpanya o kaya kumbinyensya. Ang ergonomic design kay ini nagpoprometer ng healthy posture sigun pa sa mga eksperto. Ibang klase ang sarong tulay sa China na nakapatong mismo sa tubig kun kaya mantang nagdadrive, naghuhukol asin naghihiro ang tulay. Ini ang Shiziguan floating bridge na imbis na nakaangat sa tubig. Arugan kadaklan ng mga tulay, ini nakapatong sa tubig. Ang tulay na ini ang saro sa pinakadelikadong tulay sa mundo dahil one false move sana, tibaad mahulog sa tubig ang lunadan mo. Pero ginatos na turista ang gustong magduman sa Shiziguan floating bridge. Napapalibutan ini nin mga bulod asin malinig na tubig. Inapod ninda ining Long Bridge of Dreams. Nakalataw ang tulay sa King Jiang River. May laba na 500 meters as in hiwas na 4.5 meters na eksakto sana sa one-way na traffic. Mantang 60 meters ang rarum kansalog. Makukuha ini sa Siuanen County sa probinsya kan Hubei. Gibo ang tulay sa magkadukot na platforms na gibo sa kahoy, lansang asin high density polyethylene floats na may laog na tubig para maging stable. Mantang naglalataw sa salog. Ang mga lunadan na may gabat sa ng 2.8 tons ang pwedeng mag-agi sa tulay asin may speed limit digdi para sa kaligtasan kan mga maagi digdi. Hunyo 10 kan taon 1873 o 1873 kan namundag si Restituto Javier na tubong tondo ang pagtutubudan na iyuan kay natunoting inakseptar ni Andres Bonifacio sa Katipunan. Ang sayang enot assignment sa Katipunan, iyo ang mag-recruit ni mga tauhan sa Santa Cruz District tapos ipinadara siya sa Laguna asin Nueva Ecija. Inarestar siya sa iyang kasabayan sa iyang half-brother as din ipinatapos sa Canary Island. Sa iyang pagbuelta o pagbalik sa pagikan Prisoner Exchange Program, nagsabay siya sa mga rebelde sa ilarumkan pamamayo ni General Pantaleon Garcia sa Tarlac kung saan minukna ang revolutionary government kan 1899. Mga tugang ina po ang kabilugan kan sa tuyang alas 12 mga bereta, tinipon sa kinalap sa DCGB News Base sa nakalihis na 6 oras. Pangaran po kan sa tuyang mga kaibanan sa pagsurat kan mga bereta, Jenny Matthew Ballaran, Mary Joy Jaresco, Sierra May Leron at sin Russell Cortez. Gado technical kasabay niya to June Napolis. Antang yauman sa DCGB Social Media Department si Jerome Nico Martinez sa tuyang IT. Parang po kang bilog na tropa ka Mega Force Patrol. Hello kay Lorna Plaza. Siring man kay Bing Bores. Asin Gerald Aranya. Siring man kay Papa P. Watching. Tagabos pong nagabangan tabay sa DCGB News Online Facebook page, sa YouTube channel. Asin man sa nagadadangog sa 729 kHz. Kapitan kan sa mga radyo. Kami po ang sendong mga naging tagapagbareta. Ako po si Russell Cortez. Ako man po si Mardela Daingiba. Thank you for keeping us company. God bless the Philippines. Sa indong nadangog ang mga darakulang bareta ngunyan aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga. Ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12.
Abangan ang masunod na programa. Okay ka na, Nay? Yes, anak. Bumuti na ang pakiramdam ko. Ay, salamat. Kaya pagdating sa gamot, tiwala ako sa Actimed. Napakagaan pa sa bulsa. Up to 85% ang natitipid ko sa Actimed kumpara sa branded na gamot. Kaya may extra tayo today. Tara na, ipasyal tayo. Ay, salamat sa wise kong anak.